Assalaamu aleykum, baadiŋolu minnu ye a loŋ ko wolu le duŋ fanaŋ ka i lamoyi n na Mandinka kibaaroo la, miŋ ye a loŋ ko wo le ka naa n na tele buŋo to miŋ be ɲiŋ jamaani labaŋ kayitoo bala, i ka a fo a ye ko Kambiya. Bii fanaŋ fele muruta naŋ puru ka naa ka kibaaroolu duŋ faŋo sindi ali ma. Miŋ duŋ be ɲiŋ kibaaroo faŋo sindi la ali ma, wo le duŋ fanaŋ be ke la Fat Konte ti. Bari janniŋ ka duŋ kibaaroo maarufoolu faŋo kono, n se kibaari kuŋolu yitandi ali la. Standard newspaper la Lamin Cham, wo le duŋ ye a safee, a ye a yitandi ko de, m be ɲiŋ temboo miŋ to, kunuŋ tiloo la President Adama Barrow, ate duŋ be banku bee muruŋ muruŋo la. Polisoolu la diyaamulaa noomalankoo, ate duŋ fanaŋ diyaamuta kuu la miŋ ye a loŋ ko wo le duŋ fanaŋ be dendiŋ fondinkewo la saayaa la, i ka a fo miŋ ye ko Yankuba Jaaju. Kunuŋ duŋ ŋa ɲiŋ kibaaroo faŋo fintindi ali ye le. Niŋ m bota wo to, i ye a yitandi ko de fondinkewo doo be jee miŋ ye a loŋ ko a siyo be sanji 31. I ko Britisholu la polisoolu, wolu le ye duŋiyaate muta kabiriŋ tuma la miŋ na i naata ka saayaa doo taa ka a kankulaa miŋ keta Badibunka, musoo ɲiŋ fanaŋ ti. N se ɲiŋ kibaari kundoo fanaŋ juubee, i ye a yitandi ko Honorable Keba Lang Fofana, kunuŋ duŋ ate le duŋ fanaŋ taata Malagen daameŋ to ye a loŋ ko dipiteelu duŋ fanaŋ ka diyaamu jee. M baadiŋolu, n se duŋ ali ye kibaaroo faŋ kono. Standard newspaper la Lamin Cham, wo le duŋ fanaŋ ye a safee, a ye a yitandi ko de, kunuŋ ne duŋ fanaŋ keta luŋ ti miŋ ye a loŋ ko President Adama Barrow a wulita puru ka taa banku bee muruŋ muruŋo la. Anduŋ fanaŋ a ye a kumaasee daameŋ to, wo le duŋ fanaŋ mu North Bank Region ti, ka taa ɲoomila Hakalang siloo miŋ ye a loŋ ko wo le duŋ fanaŋ be Dinkiraa to. Anduŋ fanaŋ a naata ka mitinoo soto le aniŋ moolu minnu ye a loŋ ko wolu le duŋ fanaŋ be Ndungu Kebe. Anduŋ i ye a yitandi fanaŋ ko tuma la miŋ na president duŋ fanaŋ futata wo dinkiraa ɲiŋ to, moolu duŋ fanaŋ fintita naŋ ne, ɲiŋ kaabiila fuloolu fanaŋ fintita naŋ ne ka beŋ Jokadu daameŋ to ye a loŋ ko i ye President Adama Barrow faŋo benduŋ, benduŋ ɲimmaa baa la, hani alifaalu fanaŋ duŋ maabeeta wo dinkiraa ɲiŋ to le, minnu bota North Bank, itolu fanaŋ maabeeta jee le ka President Adama Barrow taa ka a benduŋ. Anduŋ i ye a yitandi faŋo de, kabiriŋ i bota wo mitinoo la, President Barrow duŋ fanaŋ keta moo le ti miŋ ye a loŋ ko ate duŋ faŋo taata i la kerewaani le. I ye a yitandi faŋo ko de President Adama Barrow bii ate duŋ fanaŋ be ke la moo le ti miŋ ye a loŋ ko a be bo la kerewaani le ka taa dinkiraa doolu to, daameŋ to ye a loŋ ko a be mitinoo faŋo soto la. I ye a yitandi ko Badibu Gunjur a be mitinoo soto la jee le, Farafenni a be mitinoo soto la jee le, Laminkoto a be mitinoo soto la jee le, Mankamang Kunda miŋ ye a loŋ ko wo le duŋ keta ate fanaŋ wuluu saatee ti, a be mitinoo soto la jee le, Bansang a be a soto la jee le, Japine a be a soto la jee le, Kawali a be ke la jee le, Brikama, Mandinariŋ, Tujereng, Talinding aniŋ Banjul. Niŋ m bota wo to, n se ɲiŋ kibaari doo fanaŋ juubee, i ye a yitandi ko de polisoo la diyaamulaa noomalankoo miŋ keta Kenneth ASP Mohamed Y Darboe, ate le duŋ fanaŋ ye a yitandi Fatu Network la ko fondinkewo miŋ ye a loŋ ko kunuŋ wo le duŋ fanaŋ miŋ jiyo doyaata, i ka a fo miŋ ye ko Yankuba Jaaju, ate duŋ keta moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ye a buŋ ne. Kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko wo le bota ASP Darboe bulu, ate duŋ fanaŋ ye a yitandi ko moo miŋ ye a loŋ ko wo le duŋ fanaŋ seedeyaata ɲiŋ na, i ka a fo a ye ko Lamin Jaaju aniŋ Bakari Jiba, a niŋ ate Yankuba Jaaju. Itolu le duŋ fanaŋ keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i taata nuŋ forestoo kono puru ka a je ko de ka loo faŋo ɲini wo dinkiraa to, miŋ ye a loŋ ko wo duŋ faŋo saatee doo bi jee, wo duŋ faŋo be Casamance le kono. I ye a yitandi ko kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko wo le duŋ fanaŋ bota Lamin Jaaju bulu, a ko itolu duŋ fanaŋ be forestoo ɲiŋ kono le, tuma la miŋ na i be loo ɲinoo la wo dinkiraa ɲiŋ to. Anduŋ fanaŋ i naata ka kidoo moyi, bari i naata ka a je le ko de, ɲiŋ faŋo keta moo le ti miŋ ye a loŋ ko miŋ keta Lamin ti, i naata ka a kidoo taa ka a buŋ ate kuŋo to, wo le duŋ fanaŋ keta a la saayaa ti fanaŋ. Deputy diyaamulaa noomalankoo, kabiriŋ tuma la miŋ na ate duŋ be diyaamu kaŋ Fatu Network, ate ye a yitandi ko de ɲiŋ Yankuba, a keta moo le ti miŋ ye a loŋ ko ate duŋ faŋo la saayaa kankulaata le, kabiriŋ tuma la miŋ na i ye a samba Bijam General Hospital. Ɲiŋ keta kuu ti miŋ ye a loŋ ko a balafaa warata le, surtout ma ɲiŋ fondinkewo miŋ ye a loŋ ko ate duŋ faŋo, n si a fo ko de, a maŋ kuu le faŋo ke a la duniyaa kono foloo. Woto Alamaa Ala ye a so Jannatul Firdaus la, ate niŋ saabante furoolu muumee. I ye a yitandi fanaŋ ko de ko fondinkewo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko a siyo be sanji 31. I ko ate le duŋ fanaŋ keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a muta le saayiŋ teŋ m be ɲiŋ temboo miŋ to. Anduŋ fanaŋ minnu ye a muta, wolu le keta Britisholu ti. I ye a yitandi faŋo ko de, kabiriŋ tuma la miŋ na saayaa doo fanaŋ naata ka finti ɲiŋ jamaani labaŋ kayitoo bala. I ye a yitandi ko musundiŋo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko Badibunkoo le mu a ti faŋ. Anduŋ ate niŋ a diŋ fula, wolu le faŋo duŋ tuta dimbaa kono, subi dimbaa kono, dimaasi luŋo la. Kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko wolu duŋ fanaŋ bota naŋ ɲiŋ kibaari taalaa bulu, i ye a yitandi ko de, ate dimmusu fuloolu aniŋ kiliŋo, wolu keta moo le ti miŋ ye a loŋ ko i banta wo dinkiraa ɲiŋ to le. I baamaa fanaŋ miŋ ye a loŋ ko a siyo be sanji 28, i ko ate duŋ keta moo le ti miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ tuma la miŋ na i be a samba kaŋ lepitaanoo to, ate duŋ faŋo be bataarundiŋ baake le. Bari a la dimbaayaalu minnu ye a loŋ ko wolu le duŋ fanaŋ be Gambia jaŋ, itolu duŋ fanaŋ naata kumakaŋo taa le ka a yitandi ko de, ɲiŋ musundiŋo duŋ, Ala ye ate miŋ jiyo faŋo dooyaa kunuŋ tiloo la. Anduŋ fanaŋ niŋ i naata ka a juubee, i ko ate duŋ fanaŋ bota daameŋ to, wo le duŋ keta Badibu Sali Keɲe ti, miŋ ye a loŋ ko a be Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Anduŋ fanaŋ i ye a yitandi le ko ɲiŋ samaa tambilaa leŋ faŋo, ɲiŋ musundiŋo faŋo naata bankoo kaŋ jaŋ puru ka a la dimbaayaalu taa ka a juubee. I naata ka a yitandi le faŋ ko de polisoolu duŋ aniŋ fire rescue service wala ɲiŋ firemanoolu, itolu duŋ fanaŋ naata ka i buloo duŋ ɲoo buloo kono puru ka a je ko de ka kisikisiroo ke kuu la miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ɲiŋ musundiŋo la aniŋ a diŋo la saayaa. I ko ɲiŋ keta kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a balafaa warata le, bari fondinkewo faŋo de, m be ɲiŋ temboo miŋ to, ate duŋ be polisoolu la mararoo kono le. Niŋ m bota wo to, n se ɲiŋ kibaari doo fanaŋ juubee, i ye a yitandi ko Honorable Keba Lang Fofana, kabiriŋ tuma la miŋ na ate duŋ fanaŋ be diyaamu kaŋ Malagen ye kunuŋ tiloo la. Ate le fanaŋ mu député ti miŋ ye a loŋ ko His Excellency President Adama Barrow, a la ɲaatonkayaa kono, a naata ka ate le tomboŋ aniŋ moo luulunjaŋolu faŋ. I ko kunuŋ duŋ ate le duŋ fanaŋ keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a diyaamuta wo dinkiraa ɲiŋ to. I ye a yitandi ko de, i ye ate niŋ miŋ faŋo tomboŋ ɲoo la, wo le keta Deputy Speaker ti miŋ keta Honorable Seedy Njie ti, aniŋ Speaker faŋo miŋ keta Honorable Fabakary Tombong Jatta ti. I ye a yitandi faŋo de, i ko Honorable Keba Lang Fofana, ate le duŋ fanaŋ keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a naata ka kafoo doo loo, i ka a fo miŋ ye ko President Barrow Youth Development for National. I ko wo duŋ faŋo loota waatoo miŋ na, wo le duŋ fanaŋ keta 2017 ti. I ko niŋ i naata ka a juubee duŋ, ɲiŋ kafoo faŋo, a ye a londi le puru ka a je ko de Barrow duŋ, ate duŋ be tara la noo la semboo to ɲaadii le. Kabiriŋ tuma la miŋ na moolu ye a fo ko de, President Adama Barrow, ate duŋ ɲanta ka jii le sanji 3, kaatuŋ ko ate niŋ Gambiyanoolu ye wo laahidoo le taa, aniŋ coalition moolu fanaŋ, miŋ ye a loŋ ko fo i naata ka coalitionoo ke Gambia bankoo kaŋ jaŋ, President Barrow duŋ tambita 2016 electionoo miŋ ye a loŋ ko wo le duŋ fanaŋ keta Gambia bankoo kaŋ jaŋ. I ye a yitandi ko de, ka bo 2017 ka naa fo bii tiloo la, i ko ɲiŋ moo Keba Lang Fofana, ate duŋ keta moo le ti miŋ ye a loŋ ko a mu député miŋ faŋo ti, wo le duŋ fanaŋ keta National People's Party, jamaa ye a loŋ NPP la. Anduŋ i ye a yitandi fanaŋ ko de, Keba Lang Fofana, ate duŋ fanaŋ be tenteŋ na le puru Keba Lang Fofana, i ye a yitandi faŋo ko de, ate duŋ faŋ ka maamaŋ nuŋ miŋ na, wo le keta businessoo la fannaa ti, aniŋ karandiroo. Bari m be ɲiŋ temboo miŋ to de, i ye a yitandi le faŋo de ko Keba Lang, ate duŋ fanaŋ, a la sinfaaɲaa daa mu miŋ ti, wo lem député buŋo kono, puru ka a je ko de, senoo la fannaa la, a be ke la Gambia bankoo kaŋ jaŋ ɲaadii le, kaatuŋ ko niŋ i naata ka a juubee, moo jamaalu duŋ fanaŋ ka maamaŋ senoo la fannaa la. M baadiŋolu, bii m be daŋ na le jaŋ ne. Niŋ Ala kiitiita, saama duŋ fanaŋ m be muru la ne puru ka naa ka kibaaroolu faŋo dii ali la minnu ye a loŋ ko wolu le bota n na kibaari kayitoo bala aniŋ ntolu fanaŋ ye kibaaroo miŋ soto. Miŋ faŋo duŋ be ɲiŋ kibaaroo sindi kaŋ ali ma, wo le keta ali niŋ ali baadimmaa ti miŋ keta Fat Konte ti.